Sangha. Sukhi Sangha. Aparentemente, when you reach the profound Cuando alcanza sense of joy, el sentido profundo de alegría, Sukhi, it becomes bliss. se convierte en bendición. Okay? And the profound sense of joy Y el sentido profundo de alegría is not to be isolated. no es estar aislado, It's for others. es para los demás, Like we experience in Sukhi Sangha. como lo que experimentamos en Sukhi Sangha. So, joy becomes La bliss alegría se convierte en bendición once you have the true essence of cuando Sukhi. tienes la verdadera esencia de Sukhi, When the ego is removed cuando el ego es removido from Sukhi, de Sukhi, then there's Ananda, entonces hay Ananda, bliss. bendición. Okay? And in the avatar process, Y en el proceso avatar we speak of Sukhananda Ram. hablamos de Sukhi Ananda Ram, Okay? To enjoy disfrutar the true sense of happiness el verdadero sentido de alegría in an experience of bliss. en una experiencia de bendición. That's just to make a reference to Es those para hacer who una referencia practice a los que the practican avatar process. el proceso avatar. Om Namah Sukhananda Ram, Sukhananda Ram, Sukhananda Ram. So, Entonces, joy la alegría is not completely bliss. no es bendición completa, There's something missing. hay algo faltando. In the world of polarity, En el mundo de la polaridad, thank you, dear. Thank you. In the world of en polarity, el mundo de la polaridad, in the world of duality, en there's el mundo de la polarity. dualidad hay polaridades. And in those En polarities, esas polaridades we can't feel no podemos sentir the true sense of el divine verdadero sentido de lo while divino we have separation. mientras tenemos separación. But this is not a binary reality, Pero esta no es una realidad binaria, 1 or 0. 1-0. You have oneness or complete Tienes separation. unidad o completa separación. It's a gradient reality Es una realidad gradual where you progress towards donde unity. progresas hacia la unidad. So for every belief of Para cada separation you creencia de have, separación que tienes, your happiness is just tu yours. alegría es solo tuya, It feels good, se siente bien, but it's not blissful pero no es happiness. hay bendición, alegría. And for every part of you Y that para is cada open, parte de ti que está that the abierta, interaction is an enjoyment, que la interacción es un disfrute, then you have the bliss entonces tienes la bendición of happiness. de la alegría. Okay? But joy itself Pero la alegría en sí misma is a part of the equation. es una parte de la ecuación. Okay? Sometimes I say joy is 3. A veces digo que la alegría es 3. Okay? It's the fun you have interacting. Es la diversión que tienes interactuando. It's a joke. Es un chiste. And there's something that you're not attached Hay to, algo a lo que no estás apegado, but you enjoy it. pero lo disfrutas. But in joy, there's no attraction. Pero en el disfrute no hay atracción. There's a knowing. Hay un ir. Okay? When we raise that experience to the Cuando second plane, elevamos esa experiencia al segundo plano, 2, 2, there's the wanting. está el querer. Okay? And there's a passion, Y hay una pasión, a form of sublime una desire forma de deseo sublime that could become bliss que podría convertirse en bendición if we are in unity. si estamos en la unidad. But while we are separated, Pero mientras estamos separados, it is not bliss. no es bendición, It is love. es amor. Okay? Everything is love. Todo es amor, It sounds good, suena bien, but there's something higher than love. pero hay algo más elevado que el amor. There is truth. Está la verdad. Love, El amor, when it is not in a pure sense of unity, cuando no está en un estado puro de unidad, remains greedy. permanece como avaricia. There's still ego in there. Hay ego ahí. Okay? So it's the second plane poison. Es el veneno del segundo plano. Love is not the second plane poison. El amor no es el veneno del segundo plano. Love, El amor isolated, aislado, the ego el ego, is poisoned. es veneno. Okay?
But in the same way that you De la needed to misma taste forma que joy, necesitas saborear la alegría to realize para darte its cuenta greatness, su grandeza, you need to taste love necesitas saborear el to amor realize its greatness. para darte cuenta de su grandeza. And the more personal growth Y you did, cuanto más crecimiento personal hagas, the more love you can feel. más amor puedes sentir. Because you can raise to the second plane Porque experience. puedes llevarlo a un segundo plano, a la experiencia del segundo plano. Those who study Kabbalah, Aquellos que han estudiado Kabbalah, if they have too much self-importance, si tienen demasiada autoimportancia, love does not go above the fourth plane. el amor no va por encima del cuarto plano. If you're just an animal, Si eres solo un animal, it's just in the seventh plane. está solo en el séptimo plano. It's still love. Sigue siendo amor. Okay. Then you have the pillar, you have the pillar Tienes el of pilar de 2, 4, 7, 2, 4, 7 okay, in the Sephirah. en los sefirot. That joy of the third Esa plane alegría del tercer plano is also that causality of the es fifth esa plane causalidad del quinto plano and the enjoyment y el of the disfrute eighth plane. del octavo. Okay? That's just a little reference for the Esa es una Kabbalists. pequeña referencia para Okay. los cabalistas. I'm ending the Kabbalah there. Y acabo aquí con la cábala. So, we consider joy. Consideramos la alegría. Joy has less attachment La than alegría love. tiene menos apegos que el amor. Can you agree with that? ¿Estás de acuerdo en esto? You laugh a good joke, but Te ríes de un buen chiste, when there's no joke, pero it's cuando no okay. hay chiste está bien. You'll survive. Sobrevive. Okay? As opposed to love. Mientras que el amor, Love is in that el permanent amor sense of está en attraction. ese estado permanente Okay? de It atracción. needs to be reassured. Necesitas darte It wants to seguridad. be nourished. Quiere ser alimentado. A love that needs to be nourished Un amor que necesita ser alimentado. agrees that it's not complete. Estás de acuerdo con que es algo que no está So completo. there is greed. Por eso hay avaricia, Okay? And insatisfaction. insatisfacción. Okay. However, without the taste of love, Sin embargo, con el sabor del amor, you don't have the sense of the beauty of all things. no tienes la sensación de la belleza con todas las Because cosas. love is not greed. Porque el amor no es avaricia. The ego El ego is the greed es la avaricia in terms of love. en términos de amor. Okay? So, the more, Cuanto... stay there, stay there. Perdón, sí. Stay Siento there. que We're going to be okay. vamos a We're estar going to bien. survive that one. Sobreviviremos a esto. Okay? We have insurance policies, Tenemos seguro policial, the Justice Department, we're un okay. departamento de justicia. I had a reaction, Tuve una reacción, okay? So I made my coffee así que hice que mi café drop a bit around. se derramara un poco. If I have a reaction, Si tengo una reacción, I say it immediately to lo digo everyone. inmediatamente a todos. I use that to explain Lo stuff. uso para explicar algo, Because I don't want to hide. porque no quiero esconderme. I'm looking for material to Estoy teach you. mirando, buscando material para So enseñarle. if I have a reaction, Así que si tengo una reacción, I just said, acabo de decir, love is not greed. el amor no es avaricia. Okay? And then I felt Y luego yo sentí a reaction to that. una reacción a eso mismo. For me, it's too much. Para mí es demasiado. The ego love, for me, it's too much. El amor del ego es demasiado. I got tired Me he cansado of this human love. de ese amor humano. It's too much. Es demasiado. And my coffee, Y mi café, okay, so I have a judgment. así que tengo un juicio. Too much Demasiado is still greed. sigue siendo avaricia. Just take a bit of contemplation to realize it. Solo lleva un poco de Greed. contemplación para darte cuenta, respira. To defend myself Defenderme against the love contra el amor. that people want to give me Que la like gente humans. quiere darme como like humano, students. como They estudiante. buy me plants. Me compran planta. Don't buy me plants. Me compran una Can't planta. carry that in my No me la luggage. puedo llevar en mi Okay? equipaje. They offer me beautiful rocks. Me ofrecen piedras I bonitas. don't want your rock. No quiero tus I piedras. want your heart. Quiero tu Don't corazón. give me your rocks. No me des tus rocas. If I accepted gifts, Si acepto regalos, I would have a pile of junk in my garage, you know. tendría una pila de cosas en mi garaje. But nonetheless, in the gaze that Pero humans sin have, embargo, en la mirada que el humano tiene, I
have had a reaction to that for a Tuve una while, reacción a eso por un a momento, defensive reaction. una reacción defensiva. And without accepting the human Sin aceptar el systems, sistema humano, where you give me what you donde want, tú me das lo que tú in the way quieres, you want, en la forma en la que tú because for me it's quieres, useless, porque para mí es inútil, I have also refused también rechacé that you're trying to love me. que estás tratando de amarme, And I know that. y lo sé. And because I still Y have porque that todavía potential, tengo ese potencial, I'm describing estoy something, describiendo algo, it happens. sucede. Okay? Because as long as I'm in nature, Porque mientras estoy en la naturaleza, regardless of my sin level of importar de mi evolution, nivel de evolución, I nourish potentials in nature. alimento potenciales en la Okay. naturaleza. So please, Por favor, forgive me perdónenme when I don't want your gifts cuando no quiero vuestros regalos and the love you want to give me your way. y el amor en el que me quieres dar a tu forma. You'd want to give me a restaurant. Quieren llevar a un restaurante. If I'm hungry, I'll go. Si tengo hambre iré, But if I'm not, I won't. pero si no, no iré. Okay? And there's always 10 people who want me Y siempre to hay go 10 with them personas que at the quieren que same las time. acompañe al mismo tiempo. If you want to give me sexuality, Si quieres darme I sexualidad, don't want it. no la quiero. Okay, if you just want to give me a car, Si quieres darme un carro, Please un do. coche, yeah. sí. I can't get it to Canada, but No I'll me lo sell puedo it here llevar a Canadá, pero lo puedo vender aquí. and have more money. It's okay. Está bien. Breathe. Respira. If I have a reaction to a teaching, Si tengo una reacción en una enseñanza, I'll show you my te reaction. voy a enseñar mi reacción, That helps you que te recognize ayuda a reconocer if you have something. si tienes algo, Because when you love, porque cuando amas, the ego el ego is to give to the others es ver a los demás, what you want. darle a los demás lo que tú quieres. That's arrogant. Eso es arrogante. Give to the Da al other otro what the other wants. lo que el otro quiere, And the other y el otro will give you what te va a you dar lo want. que tú quieres. If you only give what you want, Si solo das lo que tú quieres, the others los demás, karmically kármicamente will give you what they want. te van a dar lo que ellos And you quieren. still don't get what you want, Y aún no vas a tener lo que tú and you quieres, remain y insatisfied permaneces insatisfecho and greedy. y avaricioso. So I have to refuse Así que tengo what que you want to rechazar give lo que tú quieres dar through wisdom a través de and sabiduría prudence, y prudencia, not through denial of your love. no a través de negar el amor. Okay? And I'm working on that. Y estoy trabajando en eso. Okay? I want to find a way that Quiero everyone encontrar can la forma en feel la que todos all puedan the love they sentir want to share todo can el go amor que through quieran compartir y que suceda without the aggressing part. sin la parte agresiva, Because I'm sick porque estoy enfermo in my heart. en mi I corazón. have my stuff. Tengo mis cosas. Okay? However, Sin embargo, if you ever felt rejected by me, si alguna vez te has sentido rechazado por mí, I made it into an art. lo convierto en un arte You know what to integrate. y ahora sabes que integrar. That's wonderful. Eso es maravilloso. Okay. Nonetheless, that is Sin useful embargo, esto es útil because that little event porque este pequeño evento gave me me tons of dio symbols. un montón de símbolos. It went exactly where Fue my cell phone exactamente is, donde está mi celular, but not a single drop touched my cell phone. pero ni una sola gota tocó mi So teléfono. it means at the mental level, Significa que a nivel mental I'm okay. estoy bien. I've done the He process, hecho el I proceso, understand the entire entiendo situation. la situación al completo. All I need now Todo lo que necesito ahora, is the mass of potentials. la masa de It's potencial, just give them time to es dissolve. solo darle tiempo para And que se it could have disuelva. touched my little, Podría haber tocado statue here. mi pequeña estatua aquí, just went right on the edge. pero llegó justo al borde. So even at the divine level, Así que incluso al nivel There's no divino problem. no hay it's just a problema. natural, Es solo natural and it's a horizontal thing. y es horizontal. And then it's dripping Y on. luego está cayendo sobre, It didn't touch my malas, but no it's just llegó a mi right mala, next to pero it. está cerquita. Yeah, it's just right next to it right here. Está justo ahí. I'm not cleaning up No lo voy a limpiar. because first there's going to be no problem, Primero, porque no va a haber problema. and it's just there. Solo está ahí. Until I'm done teaching, it Hasta que reminds me. termine la enseñanza me recuerda. Okay. If I needed to resolve it, Si necesito to resolverlo avoid damage, para evitar un daño, to avoid disrespect to a statue, para evitar una falta de respeto a la estatua, to avoid breaking my cell phone, para evitar romper mi I'll teléfono, do it right away. lo haría inmediatamente. Let's not change anything. Pero eso no cambia nada. Okay. The first thing that Refu told me when she put it Lo primero que me dijo Refu cuando lo puso, is hot. está caliente. So I took it as Así que lo tomé como, this experience is just a bit too hot for you. esta experiencia es demasiado caliente para ti.
I like it. Me gusta. Fits. Encaja. You have the choice to Tú tienes interpret la whatever you elección de want interpretar lo que in quieras any experience that en happens cualquier to you. experiencia que suceda para ti. You can be honest or lie to Puedes yourself. ser honesto o mentirte You a ti choose. mismo. Tú eliges. Okay? Good. Bien. Breathe. Respira. Now I'll teach you about the love. Ahora te voy a enseñar sobre el amor. The same way that the joy, De la misma forma It's que la complete. alegría está completa, when it is the joy of cuando es everyone, la alegría de todos, love el amor is complete está completo when it's everyone's love. cuando es el amor de todos. Prema Sangha. Prema Sangha. Contemplate it. Contémplalo. It feels good when a human being loves you. Se siente bien cuando un ser humano te ama. Your body Tu cuerpo physically feels love físicamente siente amor. when a physical body loves you. Cuando un cuerpo físico te ama. Your heart, Tu corazón. when there's something at the level of the Cuando heart. hay algo a nivel del amor, del Your corazón. mind. Tu mente. When there's something about the Cuando hay mind. algo sobre la mente. And as a self, Y como ser, Atma, Atma, when you feel that love cuando inside. sientes ese amor dentro. Love El of amor others de los demás brings happiness trae alegría until it stops hasta que para and it brings suffering. y trae sufrimiento. So you have to go inside. Así que tienes que ir de vuelta adentro. Love yourself. Amarte a ti. And that love of self, Y ese amor del ser, when it's only the love of cuando es self, solo el amor del ser, you are arrogant. eres arrogante. Until it is the love Hasta que es el amor with no distinction, con no distinción the love of what? del amor de qué. Okay? So when you love God, Cuando amas a Dios, you are entonces arrogant eres arrogante. because you suggest that Porque you don't love His sugieres que creation. no amas su creación. Because you have defined Porque God has definido a Dios as the origin, como el origen, but not the pero creation. no la creación. If you love Si amas the undefined divinity, la divinidad indefinida, which we also call God, que también llamamos Dios, but recognize that divinity in pero its creation, reconoces esa divinidad en la creación, then you love God. entonces amas a And Dios. it's the only thing that Y es exists. lo único que existe. Therefore, you don't Por love tanto, God. no amas a Dios, You love. amas. And then it's not about Y you. luego no tiene que ver contigo. There is love. Hay amor. Okay? So, there is love. Así que hay amor, We'll practice it. lo vamos a practicar. Okay? Breathe. Respira. Now, make an effort. Ahora es un esfuerzo. Let go of the love you want Deja ir el amor que quieres and go into the love that is. y ve en el amor que es. Imagine every cell of your body Imagina cada célula de tu cuerpo is a red, luminous heart. es un corazón rojo luminoso. And the love of everything Y el amor de todo includes incluye the love you get from el others, amor que obtienes de los demás, includes the love you incluye give. el amor que das. So your ego Así que tu gets the ego satisfaction, obtiene la satisfacción, but not only you. pero no solo tú. The love with no boundaries, El amor sin vínculos, no chain, sin cadena, no limit, sin límite, purely as it is. puramente como es. And every cell of your body is Cada a célula red de tu heart, cuerpo es un corazón rojo and there is love. y hay amor. And you feel loved, Y te sientes amado. and through an inner contemplation, Y a través de la contemplación interna you are touched, estás siendo tocado. and your body is Y tu touched cuerpo es tocado by your own breath, por tu propia by respiración, your own heart, por tu propio your own corazón, blood. por tu propia sangre. Get affection from the inside, Obtén atención desde dentro, through your bloodstreams. a través de tu corriente sanguínea. Read that. Respíralo. That's the Prema Swastika part, Esa es la parte de Prema Swastika, where you are autonomous donde in tú your eres affection, autónomo en tu your afecto, attention, en tu your atención, tenderness. en tu ternura. Breathe. Respira. There is love. Hay amor. In everywhere human wants De it. cualquier forma que el humano lo quiera, From inside you can live desde it. dentro puedes vivirlo. If you have detached enough from the outside. Si te has desapegado del exterior. Prema Swastika. Prema Swastika.
Everyone's cells is made of Las heart. células de todos están hechas Everyone de around corazón. here is made of Todos that alrededor de inner aquí love. está hecho de este amor interno. Everyone touches the inner Todos love. tocan el amor interno. Contemplate everyone. Contempla a todos, You included. tú incluido, And every animal cada animal, and every living being cada ser vivo. is their own autonomous sense of love. Hay un sentido autónomo de amor And you love them. y tú les amas And they love you. y ellos te aman. And their love is still autonomous Y in el amor everyone. sigue siendo autónomo en cada uno. And every atom Y cada átomo is a little ball of love. es una pequeña bola de amor. And their exchange Y hay intercambio. is the love that El is shared intercambio que es at the compartido atomic level al nivel and at the atómico cosmological y al levels. nivel cosmológico. In our sun, En nuestro sol, in the en stars, las estrellas, the whole of the earth en la totalidad de la tierra. is big love. Es gran amor. Prema Sangha. Prema Sangha. The community La comunidad exchanges love intercambia amor to dare interact, con su interacción to dare para atreverse a interactuar. love. Amor. Dare love. Atrévete a amar. Sangha. Sangha. Everyone loves Todo everything. se ama, todo ama a todo. Prema Sangha. Prema Sangha. There is love. Hay amor. You will notice Te sometimes vas a dar cuenta a veces a resistance of the ego de una resistencia del ego. that wants to have, not again. No de nuevo. Oh, okay. Ok. Shit. Mierda. Equipment is safe. El equipo está a salvo. You'll notice, Te vas a dar cuenta. you're talking about yourself now, Estás hablando ahora mismo de ti, dice. that in the ego, Que en el ego there's still that part sigue estando esa parte that cares about the que se way preocupa por la it forma controls the en la que controla manifestation. la manifestación. So Prema Sangha Prema Sangha is not just to burst in love, no es solamente estallar en amor, but to allow a revelation sino permitir una revelación of what is resisting it. de lo que lo está resistiendo. Fear of judgments, El miedo a los juicios, the lack of wisdom, la falta de the sabiduría, abuses los of abusos too much. de demasiado. There's never too much love. Nunca hay demasiado amor, There's too much systems. hay demasiado sistema. Then we still do it, Luego aún así lo and there's hacemos judgment. y hay juicios. You should not be afraid to give a hug to anyone. No deberías tener miedo de darle un abrazo a nadie. Good, come back here. Bien, regresa aquí. Do you notice the difference ¿Se dieron cuenta de la in diferencia Sukhi Sangha? en Sukhi-sangha? Joy does not La engage alegría much control, no requiere mucho control and you can feel it very easy. y puedes sentirla fácilmente. In Prema Sangha, En Prema Sangha you can feel the love puedes sentir el amor as long as you start with yourself. mientras empiezas contigo mismo. And the more you go into the Y cuanto Prema más vas Sangha, en el Prema Sangha, there's a confusion that comes for the hay una ego. confusión que viene para el ego. That's what you want to work on. Eso es lo que quieres trabajar. But the practice of Prema Sangha Pero still la works. práctica de Prema Sangha funciona. The love of everyone for everything. El amor de todos por todo. And the reaction of the ego Y la reacción del ego when it's not the exclusive target of that love. cuando no es el objetivo exclusivo de ese Everyone amor. loves me. Todos amen, You know? When you do this. cuando lo haces. There is a way to live that Hay una forma de vivirlo without arrogance. sin arrogancia. I know that everyone loves me Yo sé que todos me aman and that I love everyone, y que amo a todos, even those who ignore they love me, incluso a los que ignoran que me aman. and that I love them.
y que les amo. But not from an exclusive Pero no ego desde un ego exclusivo that I love, que yo amo, but from a sense of oneness, sino un sentido de that unidad, the love I feel de que el amor que siento and the universal love y el amor universal is a unified es una experience, experiencia unificada, which is not that I love lo cual you no es que and yo you te love ame a ti me. y tú me ames a It's mí. that this love is in that permanent Este amor flow, está en este flujo and we fight against that permanente realization. y peleamos contra esa realización. I find it interesting that I have this Encuentro little interesante reaction que tenga estas pequeñas reacciones that persists, que persisten, because I feel the Prema Sangha porque very well. siento el Prema Sangha en I todos have lados. such a beautiful feeling Tengo un sentimiento tan bello of love in every one de of you, amor en todos ustedes, but I live it locally from here. pero lo vivo localmente desde aquí. I'm still that human, Sigo siendo este humano yet I live it as y you. aún así lo vivo como tú. I still have that. Todavía tengo esto. And my animal En mi animal has a control, tiene un control and I love to share about it. y me encanta compartirlo. I'm trying to adapt the holy wisdom. Estoy tratando de adaptar la sabiduría santa. I got it. Lo entendí, I got it. lo entendí. I shared it. Lo compartí. Dialogue is wonderful. El diálogo es maravilloso. I feel guilty of my Me siento methods. culpable de mis métodos. I just got it. Lo acabo de entender. My sense of guilt Mi sentido de culpa when people get angry cuando la gente se because I enfada don't accept porque no acepto the way they give me the la love. forma en la que me dan el amor. The wisdom La sabiduría is not to accept the gifts no es aceptar los regalos or the sexual offers o las ofertas or the sexuales restaurants o los restaurantes or the cars. o los coches. The wisdom is not to La accept sabiduría it, no es aceptarlo to terminate the guilt. para terminar la culpa. I knew it was wise to Yo not sabía que era interact sabio that no way. interactuar de esa forma. The wisdom La sabiduría is to forgive the es process perdonar el proceso and accept it's normal y aceptar que es normal that people will be de angry que la gente se while they enfade judge it as a mientras rejection, lo juzgan como un rechazo, while I'm just trying to mientras estoy awaken tratando de despertar true love. el amor verdadero. I got it. Lo entendí. My guilt Mi culpa is just as a human. es solo como humano. When someone's angry at me, Cuando alguien se enfada conmigo, I feel guilty. me siento culpable. Each time someone's angry at Cada you, vez que alguien se enfada contigo, even if you did everything right, incluso si hiciste todo bien, a guilt can rise. una culpa puede aparecer. So after a few hundred people look Así at que me with, después de unos cuantos cientos the de gente eyes. mirándote con los ojos, thank God it's not all about sex, okay? gracias a Dios no es todo sobre sexo. I talk about sexuality, Hablo sobre sexualidad and I claim you to be wise about it, y les digo que planearlo es sabio, and to let go of attachment and expectations. dejarlos a expectativas y las... Do you have a problem with that one? I talk about sexuality, Hablo sobre sexualidad, teaching you the wisdom of it, enseñarles la sabiduría and to let go of para expectations dejar ir las and expectativas attachments. y los apegos. And if you cannot act on a Y si desire, no puedes actuar en un deseo, I teach methods to dissolve it, enseño métodos para disolverlo, so you're not stuck with the pain para que no estés bloqueado con of el dolor, having a desire that you can't get out. de tener un deseo del que no puedes salir. There's methods for that. Hay métodos para eso. But because I say the word sex, Pero porque digo la palabra and sexo love, y amor and you look at me, y me miras, your body tu doesn't care cuerpo no le importa about the principles sobre los principios of our distance. de nuestra You know, distancia. I'm teaching, you're Estás learning. enseñando, estás The aprendiendo. body doesn't give a El shit. cuerpo no le importa una mierda. And sometimes it Y has a veces tiene reactions. reacciones. Okay, Ok, I feel love. yo siento amor. He's talking. Él está hablando. I made my association. Hago mis asociaciones. So when I don't play along, Así que cuando no juego, it's normal to es have normal the tener interactive anger. la ira de la interacción. Now that I said that, Ahora que lo he dicho, it's not just about sexuality. no es solo sobre sexualidad. Because with Adi it happened Porque regarding con friendship. Adi sucede en relación a la amistad. It was the way that we were behaving as friends Fue la forma en la que nos comportábamos como amigos and as equals. y como iguales. And he wanted to be an equal, Y él quería ser igual, and I saw him as an equal, lo veía yo como igual, but he didn't. pero él no. He took that as a rejection from me. Y lo tomó como un rechazo. It was his mío, own problem. que fue su propio problema. I see him as powerful and great as Jesus. Yo lo veo poderoso y fuerte como Jesús. He doesn't. Él no lo That's hace. his problem. Ese es su problema. But he hated me for telling Pero him. me odió a mí por decírselo. It happened. Sucede.
It still avoided the equipment. sigue no cayendo en el equipo, Playing with fire. jugando con fuego. Next time I'm just going to ruin La everything. siguiente voy a arruinarlo todo. Oh my God. Oh, Dios mío. There's really a sharp line just before my cell Realmente hay phone. una línea antes de mi teléfono And a curve just around the y una statue's curva base. alrededor de la estatua. That's fun. Eso es divertido. So don't worry, Maha. No te preocupes, It's Maha. okay. Está bien. Regarding the God level, Sin importar el nivel de You la have the taza, integrity. tienes la integridad. with the mind, Con la you mente, understand it. entendiendo. It's just the horizontal in nature. Es en lo horizontal, en la Okay? naturaleza. And the drops, Y las just gotas potentials happen. son potenciales Then I sucediendo. played with fire a bit. Luego juego un poco con fuego. Okay? The next time it won't work. La próxima vez no va a funcionar. The next time God would La tell me, próxima vez Dios me va a decir, are you stupid doing this? "¿Estás haciendo esto? You ruined your cell phone. Vas a estropear tu teléfono." Breathe. Respira. Okay, so with love, Con amor love is a second plane thing. es una cosa de segundo plano. Okay. Joy is interaction. La alegría es interacción. When you're happy to be in love. Cuando estás feliz de estar enamorado. But the love part Pero la parte del is amor to be es ser, in love. es estar So enamorado. it's a second plane thing. Es una cosa de The, segundo plano. the phenomena El of the fenómeno beingness. de el ser. Okay? All right. Now we do it with that integration a bit done. Ahora lo hacemos con esa integración ya hecha. Okay? All of you got Todos something out of ustedes it. han tenido algo de esto. Now make an effort. Ahora es un esfuerzo. There's love. Hay amor. There is love. Hay amor. Everything, everyone. Todo, todo. Totality. Totalidad. There is love. Hay amor. There is love. Hay amor. There is love. Hay amor. Prema, Sangha. Prema, Sangha. Love in everything, in El everyone, amor for en todo everything, y en and todos, everyone. por todo y cada uno. Prema, Sangha. Prema, Sangha. Namo Prema Sangha. Breathe deeply. Respira profundo. Prema Sangha. Prema, Sangha. Love. Amor. Now open your eyes Ahora abre tus ojos. and look at everyone around. Mira a todos a tu alrededor. Stand up and look at everyone Pónganse de around. pie y miren alrededor a Prema todos Sangha. alrededor. Prema, Sangha. Don't talk, don't No touch. hables, no toques. Look, Mira, love amor. of everyone for De everyone. todos por todo. Love. Amor. It's not about you. No tiene que ver contigo. It's about love. Es sobre el amor. It's to recognize Es it para is there. reconocer que está ahí. Breathe Respira and sit. y siéntate. Relax. Relájate. Let the love go. Deja que se vaya el amor. Don't push it out. No lo empuje That's fuera. arrogant. Eso es arrogante. Just stop nourishing it. Deja de alimentarlo Let it rest. y deja que descanse. Okay? We don't always have to have No siempre tenemos explosives. que tener explosiones. We have an explosion in initiation, Tenemos una iniciación explosiva like this, como esta so we can really feel it. para realmente poder sentirlo. Then we want to have it as a soft Luego queremos tenerlo but permanent feeling. como una sensación suave pero Just a permanente. background reality, Como una realidad de fondo so that there is always love, para que siempre haya amor, which is the truth. lo cual es la verdad. It never stops. Nunca para.